тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен чылайӑшӗ пӗлмен. Сӑрпа Хусан чиккисене тунисен мухтавлӑ ӗҫне паян Мускавра тишкерчӗҫ. Ҫурт туянма сертификат параҫҫӗ. Сакӑр е ытларах ачаллӑ хваттер туянма черетре тӑракансем ҫак тӗреве илееҫҫӗ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Виҫӗ регион выльӑх тухтӑрӗсем унпа мӗнле кӗрешмеллине пӗрлехи ӗҫре кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хӑрушӑ тӑшманран сыхланма тӗрлӗ тӑрӑхра хӳтӗлев чиккисем тунӑ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра Смоленск, Брянск, Можайск тата ытти регионта чавнӑ. 1941 ҫул вӗҫне хӳтӗлев чиккисенче тунӑ ҫӗрте 2 миллион ытла ҫын тӑрӑшнӑ. Апла алла лумпа пуртӑ, кӗреҫе тытса кашниех ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхе историе ҫырса хӑварассипе кашни регионта хӗрӳ ӗҫ пырать. Совет халӑхӗн тылри паттӑрлӑхӗ ҫинчен паян Мускавра иртнӗ ӑслӑлӑх конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Шартлама сивӗсене вӑрҫӑ терт-асапне пӑхмасӑр виҫӗ уйӑхра Чӑваш Ен тӑрӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене туса хунӑ. 380 километр окоп чавнӑ тыл паттӑрӗсем. Кунсерен йывӑр ҫак ӗҫе 110 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсене халалласа 2021 ҫула Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Чӑваш Ен пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗл ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх терӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Мы внимательно наблюдаем за опытом наших коллег из Чувашии. Эпир кӳршӗри ӗҫтешсен ӗҫне тишкерсех тӑратпӑр. Чӑвашсем нумай япала туса ирттернӗ. Эпир туманнине те тунӑ. Регион ертӳҫи те сире хавхалантарсах пырать. Шанса тӑратпӑр, сирӗн опыта тӗпе хурса пирӗн тин ҫеҫ суйланнӑ ҫӗнӗ губернатор та ку енпе нумай ӗҫ тума пулӑшса пырӗ. Чӑваш халӑхӗ сӑпайлӑ, ҫавӑнпа ҫак паттӑрлӑх ҫинчен чылайӑшӗ пӗлмен, терӗ конференцие уҫнӑ май Модест Колеров, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Чылай информацие вӑрттӑнлӑхра тытнипе те ҫыхӑннӑ ку. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ питӗ пархатарлӑ ӗҫ пуҫланӑ терӗ вӑл. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ ҫулталӑк истори, архив, театр, вӗрентӳ тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухнӑ. 2021 ҫул хушшинче Чӑваш Республикинче чӑнах та нумай ӗҫсем ирттернӗ. Сӑр тата Хусан чиккин хӳтӗлекенсене пурнӑҫра упраса хӑварас тесе. Кашни театрта тӗрлӗ спектакльсем тухрӗҫ, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗнекесем тухрӗҫ, ҫута тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир ӗҫе малалла тӑсатпӑр. 22-мӗш ҫулта пирӗн республикӑра мемориал уҫӑлмалла. Унсӑр пуҫне эпир шанса тӑратпӑр, татах театрсенче ҫӗнӗ спектакльсем пулӗҫ. Студентсем хушшинче тӗпчевсем ирттеретпӗр. Мӗн пӗлеҫҫӗ вӗсем вӑрҫӑ ҫинчен, мӗн астӑваҫҫӗ, мӗнле шухӑшлаҫҫӗ, малалла мӗнле пӑхаҫҫӗ ҫав япаласем ҫине. Вара паллӑ пулчӗ, шкул ачисем те, студентсем те Сӑр тата Хусан чиккинче ӗҫлекенсемшӗн нумайӑшӗ кӑҫал пӗлнине. Ҫапла ыйту панӑччӗ, эсир вот ӑҫтан пӗлетӗр ытларах ҫав темӑна калаҫнисене паллӑ пулчӗ. Нумайӑшӗ хаҫатсенчен, журналсенчен, телевиденинчен, ҫамрӑксем ытларах интернетран ӗнтӗ пӗлсе тӑнӑ. Тӑван ҫӗршыв историне ҫӗнетмелле. Унта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхӗ ҫинчен ятарлӑ пай кӗртмелле. Ку пирӗн тӗп тивӗҫ, терӗҫ конференцие пухӑннисем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисене халалласа медаль пама йышӑнни урӑх ниҫта та ҫук. Ҫак чикӗсене тӑвакансем чӗрӗ чухне пирӗн пур енлӗ ӗҫлемелле, терӗҫ ӑслӑлӑх конференцине пухӑннисем. Вӑрҫӑ теми республика Пуҫлӑхӗн ҫемйине те пырса тивнӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрма шутланӑ. Ҫав тӗллевпех паттӑрсене халалласа мемориал комплексӗ уҫаҫҫӗ. Конкурса 13 ҫын хутшӑннӑ, Дмитрий Фомин ҫӗнтернӗ. Уйрӑмах шкул ачисем ҫак ӗҫе хастар хутшӑнни савӑнтарать. Пирӗн пуласлӑх вӗсен аллинче, терӗҫ конференцие хутшӑнакансем. Кино ӳкерни, кӗнекесем, опера ҫырни, электронлӑ куравсем йӗркелени пурне те тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать. Музейсем те вӑрҫӑ тапхӑрне туллин ҫутатас тӗллевпе тӗрлӗ куравсем, интерактивлӑ вӑйӑсем йӗркеленӗ. Предприятисем те айккинче юлмаҫҫӗ, сӑр ҫӑкӑрне пӗҫерме пуҫланӑ. Сурский рубеж РФ портал ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак конференцинче пирӗн Чӑваш Республикинче 2021 ҫулта сӑр сӑр хӳтӗлев рубежне тӑвакан ҫынсене халалланӑ мероприятисене питӗ пысӑк хак пани, паллах, питӗ савӑнтарать. Эпир хамӑр енчен, паллах, ҫак ӗҫсене питӗ тӑрӑшса туса пытӑмӑр, тӗрлӗ енлӗ вӗсене турӑмӑр. Ҫак, ҫак ӗҫе халӑх пӗтӗмӗшле хутшӑнни, питӗ хавхаланса хӑйсене парса тӗрлӗ мероприятисене шухӑшласа тупса вӗсене пурнӑҫа кӗртни, паллах, вӑл мана валли савӑнӑҫ, ҫынсене валли, Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнакан ҫынсене валли, тӗпчевҫӗсем валли питӗ тӗлӗнмелле япала. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков Чӑваш Ен Пуҫлӑхне пархатарлӑ ӗҫсемшӗн патшалӑх наградипе чыслама сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Мускавран Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Шартлама сивӗ ҫанталӑк, тумтир типӗтме те май ҫук, выҫлӑх. Анчах та парӑнма юрамасть. Пӗрисем вӑрҫӑ хирӗнче, теприсем вара хӳтӗлев чиккинче. Пурте тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки кӑҫал нумай аса илчӗҫ. Кунта вӑй хунӑ ҫынсене паттӑрлӑхшӑн медальпе чыслани вӗсен пархатарлӑ ӗҫӗпе танлаштарсан пӗр пӗчӗк кӑмӑллӑ самант кӑна пуль. Тӑшманпа тылра кӗрешекенсем хӑйсене тимлӗх уйӑрнишӗн паян чунтан хӗпӗртерӗҫ. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад. Тин ҫеҫ вунҫиччӗреччӗ, халӗ вара тӑхӑрвунҫиччӗре. Тет иртнӗ ҫулсене аса илнӗ май Зинаида Канова. Савӑнӑҫлӑ ларӑва вӑл хӑйӗн мӑнукӗпе пӗрле ҫитнӗ. Медале тивӗҫни чунра хавхалану туйӑмӗ ҫуратать, малалла пурӑнма вӑй-хал та пиллет, тет ватӑскер. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакан тепӗр ӗҫ ветеранӗ Нил Морозов. Вӑл та уява тулли кӑмӑлпа ҫитнӗ. Асаилӳсен авӑрне путнӑ май вӑрҫӑ кунӗсем яланах куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ, тет медале тивӗҫнӗскер. Пике тӑхӑрҫӗр 41-мӗш ҫулти июнӗн 22-мӗшӗнче вӑрҫӑ пуҫлансассӑн эп ун чухне тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ. Тӑххӑрмӗш класра классене вара сентябрьпе октябрьте вӗреннӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш ҫемьре Пин каникула каймалла пулнӑ, а пире каникула мар ӗҫлеме янӑ. Ун чухне питӗ йывӑр пулнӑ, сивӗ ҫанталӑк пулнӑ. Да, этот октябрь уйӑхӗнче пуҫланӑ тата ноябрь, декабрь, январь уйӑхӗнче питӗ сивӗ, сивӗ. Ун чухне пӗтӗм арҫынсене Хӗрарӑмсене суровый питӗ ҫирӗп сӗтӗ пӗтӗмпех фронта янӑ пулнӑ. Савӑнӑҫлӑ ларӑва пухӑннӑ хӑнасем тыл ӗҫченӗсене чунтан тав сӑмахӗ каларӗҫ. Чи пахи вара ватӑсемшӗн вӗсене тимлӗх уйӑрса кӑҫалхи ҫулталӑка Чӑваш Енре ҫак паттӑрла пулӑма халаллани. Михаил Гаврилов та сумлӑ медале тивӗҫекен чикӗ чавакансемпе тӗл пулса калаҫнишӗн хӗпӗртерӗ. Малашне пӗлтерӗшлӗ наградӑсемпе пӗрле паянхи медаль та кӑкӑр ҫинче сумлӑ вырӑн йышӑнса йӑлтӑртатӗ. Паян Шупашкар хула Канашӗн депутачӗсен ларӑвӗ иртрӗ. Унта вунӑ ҫул тӗп хула администраци пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ Алексей Ладыков хӑйӗн ирӗкӗпе тивӗҫрен хӑтарма ыйтнӑ ҫырӑва пӑхса тухрӗҫ. Алексей Ладыков хӑйӗн тивӗҫӗсене 2024 ҫулччен пурнӑҫламаллаччӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара вӑл Мускав хулинче Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче Чӑваш Енӗн элчи пулса тӑрӑшӗ. Хальлӗхе ӑна тивӗҫсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлама ҫирӗплетнӗ. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлама вара Андрей Петрова шанса панӑ. Ларура Алексей Ладыкова вырӑнти депутатсем пурнӑҫланӑ ӗҫсемшӗн тав турӗҫ, ҫӗнӗ вырӑнта тӑрӑшма иксӗлми вӑй-хал, сывлӑх сунчӗҫ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ен ертӳҫи нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Сакӑр е ытларах ҫул ҫитмен ачаллӑ хваттер туянма черетре тӑракансем ҫак тӗреве илееҫҫӗ. Пулӑшу укҫипе хваттер туянма е ҫурт хӑпартма юрать. Республикӑра ку сертификата илме пуҫларӗҫ те. Хваттере е ҫурт. Унта ачасем валли те пӳлӗмсем пулмалла. Нумай ывӑл-хӗрлӗ ашшӗ-амӑшӗ вара пушшех те кун пирки ӗмӗтленет. Шупашкарта пурӑнакан Юрийпе Ирина Молодцовсем те кашни кун тенӗ пекех ҫакӑн пирки шухӑшланӑ. Пӗр килте вуннӑн пурӑнаҫҫӗ. Ачасенчен саккӑрӑшӗ ҫул ҫитменнисем. Вӗсен ӗмӗчӗ ҫилпе вӗҫсе кайман. Республика ертӳлӗхӗ тӑрӑшнипе Молодцевсем пурӑнмалли кӗтес лаптӑкне пысӑклатма пултараҫҫӗ. Вӗсене 2 миллион ҫурӑ ытларах тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. 2015-мӗш ҫултанпа пурӑнмалли вырӑна лайӑхлатассипе шутра тӑнӑ Тимофеевсем те пулӑшу укҫиллӗ пулчӗҫ. 4 миллион ытла тенкӗлӗх сертификат ҫемьене самай пулӑшмалла. Пысӑк нухрат вара Терентьевсене тивет. Вӗсен ҫемье хысни вунӑ миллион ытла тенкӗлӗх пуянланчӗ. Сертификата ӗнтӗ эпир чӑнах та хваттер илетпӗр тесе шутланӑ. Ачасем пирӗн ӳссе пыраҫҫӗ. Уже иккӗшӗ уже ҫемьеллӗ, ыттисем тоже ӳссе ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эпир пӗр пысӑк хваттер илесшӗн мар. Темиҫе хваттер илсе ҫавӑн пек ӗнтӗ малашлӑхӗ пирки, чтобы ачасен валли, кашни валли пултӑр тесе шутлатпӑр. Сертификат суммине палӑртнӑ чухне хваттерӗн е ҫуртӑн пасарти хакӗ мӗн чухлӗ пулнине те шута илнӗ. Пӗр тӑваткал метршӑн 51 пин тенкӗ. Кунта тепӗр самант та пур. Сертификата ку ҫул вӗҫлениччен усӑ курмаллах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ӑҫта ӳкессе пӗлнӗ пулсан улӑм сарса хурӑттӑм теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, инкек пулассине пӗлсен кашни ҫын хатӗрленӗччӗ. Хатӗрленсен ӑна ҫӗнтерме ансатрах пулмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Етӗрне районӗнчи Полянка сали ҫывӑхӗнче Чӑваш, Мари Республикинчи тата Чулхула облаҫӗнчи ветеринари тытӑмӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Виҫӗ регионти выльӑх тухтӑрӗсем Африка чумипе мӗнле кӗрешмеллине пӗрремӗш хут пӗрле ӗҫре кӑтартрӗҫ. Етӗрне районӗнчи Полянка салинчи сунарҫӑ Чулхула облаҫӗнчи вӑрмансенче хир сыснине тытнӑ. Ӑна вӑл тирпейленӗ, килне илсе килнӗ. Анчах та тепӗр темиҫе кунтан ун килти сысни чирлесе ӳкнӗ, ӑна пусма тӳр килнӗ. Вӑл ҫур сыснине Мари Республикинчи тӑвансене кайса панӑ. Телее, ку вӗренӳ кӑна. Кунта илнӗ пӗлӳпе ӑсталӑх инкек сиксе тухсан пулӑшмалла. Вӗренӳ пулсан та йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пурте хӑйсен тивӗҫне туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫул ҫинче сӑнавпа пропуск тата карантин пункчӗсем йӗркеленӗ. Унта ӗҫлекенсем хӑрушлӑх зонине кӗрекен тата тухакан техникӑна дезинфекцилеҫҫӗ, сыснасене вӗсен аш-какайне илсе тухманнине тимлеҫҫӗ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Ҫыншӑн вӑл хӑрушӑ мар, ҫапах та чӗрӗ е пуснӑ сыснасене пурне те тӗп тумалла. По информации, в этом холодильнике находятся две туши. Одна туша кабана и одна туша свинины. В связи с этим нам нужно функциональному звену отобрать две пробы. Илнӗ аш татӑкӗсене лабораторие яраҫҫӗ. Ӗҫсене хӳтӗлев халачӗсем, куҫлӑх, маска тӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Хӑрушлӑх вырӑнӗнчен тухсан тӑхӑннӑ ҫи-пуҫа ҫунтарса ямалла. Халь пирӗн ҫак вилнӗ тушкисене специально оборудованный машинсем ҫине тиенӗ те халӗ вара ҫана уничтожать тума ҫунтарма илсе каятпӑр. 2015 ҫулта Эдуард Николаевич Пӑрачкав районӗнче Африка чумипе кӗрешнӗ. Сыснасене укол туса вӗлернӗ, илсе тухса ҫунтарма ӑсатнӑ. Кайран дезинфекци ӗҫӗсене хутшӑннӑ, аса илет вӑл. Ӑсталӑха вӗренӳре туптасан кайран инкекпе кӗрешме тата та ансатрах пулать, палӑртать выльӑх тухтӑрӗ. Африка чумине Чӑваш Республикинче кӑҫал та тупнӑ. Муркаш районӗнчи Тури Панкли ял ҫывӑхӗнче сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснин ҫак чир пулнине палӑртнӑ. Республикӑри район, хулара пурӑнакансен тимлӗхе ҫухатмалла мар. Уйрӑмах Чулхула, Самар облаҫӗсемпе, Мари Тутар республикисемпе кӳршӗллӗ районсен. Етӗрне районӗнче Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Паянхи вӗренӳ те ҫакна ҫирӗплетрӗ. Малашне Мари, Чӑваш республикисем тата Чулхула облаҫӗ Африка чумине пӗрле ҫӗнтерес тӗлӗшпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ку вӑхӑта та перекетлемелле, чире сарӑлма та памалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Пушар вӑрӑ-хурахран хӑрушӑрах. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗп хулара 292 пушар тухнӑ, 11 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкек ытларах уйрӑм хуҫалӑхсенче пулнӑ. Халӑха хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерес тата пушар тухма пултаракан сӑлтавсене тупса палӑртас тӗллевпе специалистсем ятарлӑ рейд ирттереҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнче шар курнӑ ҫемье хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Нумаях пулмасть ҫак хуҫалӑхра мунча ҫунма пуҫланӑ. Юсавсӑр кӑмака пушар сӑлтавӗ пулса тӑнӑ та. Телее ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитнӗ, мунча ҫуртне кӗлленме паман. Кил хуҫисем юсав ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Кӑмакине йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарнӑ, ҫулӑм тивнӗ пӗренесене улӑштарнӑ. Ҫитес кунсенче вӗсем тутлӑ мунча ӑшшипе киленӗҫ. Сыхӑ пулнине нимӗн те ҫитмест. Пушар тухнинче ытларах эпир хамӑр айӑплӑ. 2021 ҫулта пирӗн Шупашкарта пушарсем нумай пула пуҫларӗҫ. Вӗсенчен пушарсем ҫынсем пурнӑҫ вырӑнта пулаҫ. Нумайрах пулаҫ пирӗн. Садоводсенче, товариществӑсенче, килте пурӑннӑ вырӑнта и мунчасенче. Мунчасенче нумайрах пирӗн пулать кӑмакасем хӑйсем килте тунӑ пирки заводран илнӗскерсем мар вӗсем. Хӗлле кӑмакасем хутнӑран, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран вут-ҫулӑм алхасасси ӳсет. Мӑрьесене тасатманни, тӗтӗм ҫулӗсене тӗрӗс мар йӗркелени те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакан кил хуҫисемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӑнлантаракан листовкӑсем валеҫеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Чи тӳсӗмлисем те патваррисем. 35 регионтан 475 спортсмен ҫак кунсенче бокс ӑмӑртӑвӗнче тупӑшаҫҫӗ. Раҫҫей ятпа иртекен профсоюз первенствин вунпиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкар хулинче иртет. Унта ҫӗнтерекенсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн парнисене тивӗҫеҫҫӗ. Не вяжись, на тут руки поставь отсюда. Вот так и делаем, это конец рассылки. Чӗрере хумхану, ӗмӗтре ҫӗнтерӳ. Ҫакнашкал кӑмӑл-туйӑмпа тупӑшу лапамне тухаҫҫӗ те спортсменсем. Вӗсен вӑй-халӗнчен хальхинче Раҫҫей первенствине хутшӑнма май паракан шанӑҫа ҫӗнсе илесси те килет. Ҫавӑнпа та боксерсемпе пӗрлех тренерсем те хытӑ пӑлханаҫҫӗ. Ку тӗлпулусем боксерсем хушшинче питӗ ҫӑмӑл тесе калама ҫук. Питӗ йывӑр иртеҫҫӗ, мӗншӗн тесен пурте пӗр пекех хатӗрленнӗ. Кунта ҫавӑн пекех ҫамрӑк ҫамрӑксем мар, пуҫлаканнисем кӑна мар, кунта уже темиҫе ҫул хатӗрленнӗ спортсменсем, боксерсем. Кунта пӑхсан та вӗсене пӑхма илемлӗ. Ҫамрӑк спортсменсене бокс эрни пуҫланнӑ ятпа республика ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Ӳкекен мар, ӳкнӗ хыҫҫӑн ура ҫине ҫӗкленекен ҫеҫ ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫет, палӑртрӗ вӑл. Сӑмах май, ҫак ӑмӑртӑва Чӑваш Енре ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва та бокспа кӑсӑкланма чӗнет. Паянхи кун тӗлне республикӑра 3 000 ҫурӑ ҫын ҫак спорт енӗпе туслӑ. Вӗсенчен вунтӑххӑрӑшӗ регион чысне хӳтӗлет. Эпир кун чухлӗ ачасем килессе шанманччӗ, ну килчӗҫ питӗ нумайӑн. Пурне те йышӑнтӑмӑр. Тепӗр ринг лартма май килчӗ пирӗн. Икӗ ринг ҫинче ӑмӑрту пырать. Мӗн тесен ку ӑмӑрту тата ҫӳллӗрех шая хӑпарма май парать ачасене. Тупӑшу лапамӗнче кунсеренех 80 спортсмен тӗл пулать. Сӑран перчеткеллӗ хастарсенчен хӑшӗсем пьедестал ҫине хӑпарма пултарнине юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе ярса пама, шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.